Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerisa aallartinnerat nalerorlugu uran pillugu akerliusut taamatullu illersuisut illoqarfinni arlalinni akerliussutsimik takutitsipput. Inuit Ataqatigiinni aamma qujavugut. Inuugujoq, aprilip tallimanngornermi aprilip ulluisa arfineq-pingajuanni Qanorooq isiginnaarluarisi. Tassa uranitalinnik aatsitassarsiulernissaq pillugu akerliussutsimik maani Nuummi takutitsineq suleqatitta Dorthea Johansenip qanimut malittaraa. Dorthea, akerliussutsimik takutitsineq qanormita ingerlanneqarpa? Tassa Amisuninngaanniit ingerlanneqarpoq, illoqarfiup qeqqa kaajallariarlugu Inatsisartunukarput allagartarsualisarlutik nilliallutik allagartanik allaqqallutik urani naamik taaserusuppugut. Inuit 400, 500 missaanniittut peqataapput. Taava Inatsisartunut pigamik Naalakkersuisut illuatungiliuttullu tulleriiaallutik oqalugiartinneqarput. Aamma Qaqortumi akerliussutsimik takutitsisoqarpoq, suleqaterput Jørgen Simeonsen attaveqarfigaarput. Jørgen, Qaqortumi akerliussutsimik takutitsineq ilissinnut qanoq ippa? Ja, tassa maani massakkorpiaq Qaqortumi susoqanngilaq. Tassa aallaqqaammut pilersaarutaareersutut akerliussutsimik takutitsineq maani ulloqeqqanut ullumi ingerlanneqarpoq. Taakkua aamma tassa Nuummitulli nipisiassaaleqinanngeqaat nuannivipput. Aap, taava maannakkut Qaqortumi attaveqarnitsinni Jørgen apeqqarsarfigilassavara. Jørgen, Qaqortumi akerliussutsimik takutitsineq nipituuliorfiunnguatsiarpoq, aat? Ja, tassa taamaappoq, aallartimmata ulloqeqqanut, tassa aallartiffiani illoqarfiup qeqqani Tissalut eqqaani katersuupput. Tassanilu naaggaartut isumaqataasullu nipituuliorlutik imminnut suaartaattarput. Taavalu immikkut aqqusinik ingerlaaramik, taavalu apuuffimminni kommunit allaffisat silataanni aamma imminnut assortuutillattaapput nipituumik. Jørgen, ataatsikkut taamatut akerliussutsimik takutitsineq, aap, angertut naaggaartullu takutitsineq ataatsimik, qanoq, soorunami aporaaffiunngilaq imaluunniit qanoq? Tassa aporaaffiorujussuartutut taaneqarsinnaanngilaq, pissutigalugu aaqqissuusut aamma aaqqissuusuninngaanniit oqaaqqissaarneqallattaaramik, sakkortuulioqqunagit ileqqorissaarnissaq taanna eqqarsaatigalugu aaqqissuusuninngaanniit taamatut oqarfigineqallattaapput. Taavalu aqqusinikkut tamarmik immikkooramik, aallartiffiat apuuffiallu eqqaasanngikkaanni. Taava ilanngutassiassaqannguatsiarpugut, tassunga killinnguatsiarpugut, aap, tassa uranimut akerliusut isumaqataasullu Qaqortumi nipituuliorlutik imminnut assortuutilaartaraluarlutik takutitsipput. Jørgen, ilanngutassiat qanormitaava takutitassaqarpa? Tassa taanna isertuukkallarpara massakkut aallartittariaannanngorpoq. Uranimut naaggaartut isumaqataasullu ingerlaarfiup aallartiffiani katersuummata nipisiassaaleqinanngilaq. Kuannersuarnimi aatsitassarsiortoqarniarnera pillugu naaggaartut isumaqataasullu isumaat assigiinngeqaat. Uanga isumaliorpunga naamik. Mingitserisaqanngippat aatsitassarsiorneq iluatinnartorujussuuvoq, suliffipparparujussuummata peqqinnissamut akornataanngippat. Narsami qanippallaarnera akuerisinnaananga aatsitassarsiorfiup. Narsaq, illoqarfik, kusanaq, eqqissinaq, illersorpara. Siunissami taamaalernavianngilaq aatsitassarsiortoqalissagaluarpat. Ja, uanga angerpunga tassani suliffissaaleqineq maani Kujataani annerteqimmat. Uranimut naaggaartut akerliussutsimik takutitsinermi 100-t missaanniikkamik akuersaartunut 20-t missaanniittunut sanilliullugit nipituneroqaat. Tamarmilli tusaaniarneqassallutik neriuutigaat. Neriuppunga, neriuppunga aamma amerliartuinnassalluta. Oqartussaqarpugut uatsinninngaanniit qulliunerusunik. Taakkua aalajangissavaat mingutserisoqarpat akuerineqarluinnanngillat. Aatsitassarsiorfiit tassaanngillat suliffinnik ataavartumik pilersitsitsiffiusartut. Tassaappullu aatsitassarsiorfiit suliffinnik pilersitsigallartarfiit. Suliffiit ataavartut ujartornerusariaqarpaat Kujataani. Tassa uanga ilimagiga sutigut tamatigut tusaaniarneqarnissarput. Aamma angertit, aammalu naaggaartit tamarmik tusaaniarneqarnissaat uanga kissaatigisorujussuuara. Tamatta suliniuteqaratta assigiinngitsunik. Suliffissaaleqineq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqarniarnera akuerineqassagaluarpat naaggaartut pakatsissanerarput. Aliasuutigissagaluarpara siuaasakka aamma Narsarmiuugami. Isumaqarpunga pakatsorujussuassallunga. Isumaqataasut isummatik uniorlugu aalajangiisoqassagaluarpat naammaginartariaqassagavaat. Tassa naammagisariaqassavarput taanna peqquteqaavillutik aatsaat itertigartissinnaamassi. Uanga ilimagisorujussuuara tamanna. Sooruna? Tassa aatsitassarsiorneq pisariaqartikkatigut maani Kujataani. Tamarmilli isummaminnik illersuiuassagapput. Isumaliorpunga pisoorsuaalluta, sapernata, piiaanata tamakkuninnga. Aap, soorlu oqaatigineqareersutut Qaqortumiinnaanngitsoq uranitalimmik piiaanissamut isumaqataanngitsut illoqarfinni assigiinngitsuni akerliussutsimik takutitsipput, soorlu Aasianni, Narsami Nuummi, Tasiilami, Ilulissani, Qeqertarsuarmi, Narsarsuarmi, Qassiarsummilu ullumi nalunaaqutaq sisamap qaangilaaraa aamma akerliussutsimik takutitsipput. Nuummi akerliussutsimik takutitsineq Kateriffik Amisuniit aallartippoq, inuillu 500 missaanni amerlasunillit peqataallutik. Naamik, urani naamik, urani naamik, piarasiuk. Uani assini takusinnaavarput Aasianni akerliussutsimik takutitsisut, akerliussutsimik takutitsinermi peqataasut 30 missaanni amerlassuseqarnerarpaat. Akerliusut uranimut apeqqummut aperineqaqqaarusupput taasitinneqarnissamillu kalaallisut paasiniaasoqarnissaa kissaatigalugu. Taavalu maannakkut toqqaannartumik Narsamut attaveqassaagut, tassa Narsami akerliusut aamma takutitsinerani paasiniaaffigissaqalaassaagut. Mariana Paviasen, tassa peqatigiiffik Uran Naamimiit, ilissi aamma akerliussutsimik takutitsigusi. Ullumi taamatut akerliussutsimik takutitsineq qanoq Narsami ingerlanneqarpammi taava? Tassa ingerlaaqatigiinnermi aallartipparput GM-i suliffeqarfiutaata eqqaaninngaanniit, ataatsimoorluta ingerlaaqatigiippugut erinarsoqatigiilluta tarluta nuannersumik. Taava ingerlaqatigeereeratta katersortarfimmi ataatsimuualaarpugut tivaseqarluni, nipilersortoqarluni, kaffiserteqarluni, tiiterteqarluni, nuannisaaqatigiippugut ullumikkut naaggaartuusugut maani Narsami. Kisianni malunnarpoq peqatigiiffittunnut ilaasortaasut amerlanerujussuit peqataanngitsut, taava peqatigiiffittunnut ilaasortaanngitsut amerlanerussuteqartut ila ingerlaaqataasut uagutsinnut. Mariana Paviasen, tassa Narsap eqqaani Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiulernissaq pillugu illoqarfinni assigiinngitsuni takutitsineqarpoq, taamatut akerliussutsimik takutitsineqarpoq. Akerliussutsimik takutitsineq qanoq sunniuteqassanasoraajuk? Neriuppunga Naalakkersuisut eqqarsaatissimassasut, innuttaasut amerlasoorujussuit piumasaqaatigivaat uranimik apeqqumik tunngasumik taasitinneqarusulluta. Taamani 2013-imi peerneqarmat inummit ataatsimit amerlanerussuteqaannarlutik peeramikku, taavalu qinersilernermi kingullermi neriorsuisoqattaarnikuugami innuttaasunik qinersisoqassasoq partiit assigiinngitsorpaaluit. Taamaammat neriuppugut Naalakkersuisut eqqarsaatissimassasut innuttaasutik aperilaartariaqarlugit ilumut nunatsinni taama allannguisissaatigisumik peqataaffigerusunnerup nunatsinni. Kisiannimi tassa Inatsisartuni aalajangerneqarnikuureerpoq uranitalimmik aatsitassarsioqqusaannginnerup atorunnaarsinneqarnera pillugu. Inatsisartut aalajangiinerat matumani ataqqineqartariaqannginnermi? Taava aamma killormut apereqqiinnarsinnaavunga innuttaasut piumasaat ataqqineqartariaqannginnermi. Uanga innuttaasut amerligaluttuinnartut paasisaqaleraluttuinnartut malunnarami innuttaasut akerliuleraluttuinnartut urani suunerani ilisimasaqaleraluttuinnartut ilitigalugu. Taava una aamma kuannersuup eqqarsaatigissagutsigit uraniinnaannginnami assigiinngitsut aatsitassat ulorianassutsimik assigiinngiiaartut tappikani piugamik. Taamaakkami eqqarsaatigerluaqqissaaqqineqartariaqarpoq ilumut tappikani aatsitassarsiorniarneq ingerlanneqartariaqarnersoq nunarput isigisaaseq taamatut akigisariaqarneripput aningaasanik amigaateqalaaginnarneq pissutaallugu aalimassaa maannakkut periarfissanik allanik maani Kujataani peqaraluaqisugut taakku isiginiarneqarnatik kuannersuup kisimi isiginiarneqangaarami isumalluutigineqangaarami uku periarfissat allat isiginiarneqannginnerat ajuusaarnartukuluuvoq maani Kujataani najugaqartigisorlu ingammik Narsami najugaqartigisorlu. Narsamiit Marianne Paviasen qutsavigaarput taavalu maannakkut Dorthea Johansen suleqaterput uterfigissavarput uranitalinnik aatsitassarsiulernissamut illersuisut ilaannik oqaloqateqarsimaartoq. Ja, tassa maannakkut nukorfaqatigaara inuussutissarsiornermut suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Vittus, ullumi akerliussumik takutitsisut erseqqaarsorujussuarmik oqariartuutigivaat uranimut taasitsisoqassasoq taavalu taasisoqannginnerani kalaallisut paasissutissiisoqartariaqartoq. Tamanna qanoq piviusunngorsinnaatigiva? Isumaqarpunga siullermik ukiut kingulliit qanoq uranimut qinngornilinnullu sulianut qanoq annertutigisumik paasissutissanik siaruarterisoqarsimanera taanna nalilersortariaqartoq. Terlinganiit maangaannaq oqartoqaannarsinnaanngilaq paasissutissanik siaruarterisoqarsimanngitsut imaluunniit Kisiannimi ukua paasissutissat amerlanerpaartai qallunaatut allaqqasarput. Uani innuttaasut tamanut ammasumik ataatsimiisinneqarnikuupput inoqarfinni 13-ini kingullerni uranini pillugu. Taassuma saniatigut naqitat raatiukkut, TV-kkut aallakaatitassiat ingerlanneqarnikuupput. Tamakkulu saniatigut naqitanik itinerusumik paasititsiniaanernik. Ukuami innuttaasut oqariartuutaat ullumikkut taasitsisoqarnissaa kissaatigivaa. Taanna qanoq piviusunngorsinnaatigiva? Una erseqqissaatigeqqaartariaqarpara Australiamut, Canadamut uran pillugu paasiniaanerit assigiinngitsut ingerlanneqarnikuupput, taakkulu pillugit paasissutissat Naalakkersuisut nittartagaanni tamarmik atuarneqarsinnaapput suut sammineqarsimanersut. Taakku naammagisimanngillat? Isumaqarpunga una innuttaasut ersarissumik ilisimasariaqaraat Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissat tamavimmik qallunaatut oqaasiuppata, kalaallisut oqaasiuppata, tuluttut oqaasiuppata apeqqutaatinnagit nittartakkani tamarmik takuneqarsinnaapput, kisianni annerusumik paasisaqarusunnera taanna innuttaasut soorunami tusaatissatut tiguarput. Unami taasisoqarnissaa kissaatigivaat? Innuttaasut taanna akerliussutsimik takutitsinissaat kikkunnulluunniit ammavoq. Aamma Naalakkersuisuni uagut pilersaaruteqanngilagut innuttaasut taasitinneqarnissaat apeqqut qinersinerit kingulliit marluk annertuumik eqqartorneqarsimasut pillugit, taamaattumik uani qanoq annertutigisumik piiaasoqalersinnaaneranut apeqqutip sammineqarnerani aalajangersakkat sorpassuit. Taava taasisoqassanngilaq. Iluarsiiffigineqarnikuupput, taamaattumik una taasititsinissamik Naalakkersuisut pilersaaruteqanngillat. Sorleq pingaarnerua, innuttaasut kissaataat imaluunniit Naalakkersuisut aalajangigaat? Una isumaqarpunga innuttaasut sammitillugit sinerissami qanoq qisuariartoqarnera aammalu qanoq tapersersuisoqarnera apeqqummut uunga pingaarutilimmut sammisariaqartoq akerliussutsimik takutitsineq ataaseq marluk aallaavigalugit aalajangiisoqarsinnaanngilaq, aamma Inatsisartut sulinerat taanna ataqqisariaqarpoq isumaqarpungalu Inatsisartuni taanna piginnaatitsissut qinersisartut kingullerni qinersinerni marlunni tunniussaat ataqqisariaqartoq. Taava imaappoq, innuttaasut ukua akerliussutsimik takutitsisut, akerliussutsimik takutitsinerat arlaannaallutigulluunniit suaarfiginianngilassiuk? Naamik, soorunami apuussorneqartut isummat taakku tusaatissatut tiguagut aamma qularnanngitsumik oqallinnernut immersueqataapput, aamma immersueqataassapput annerusumik innuttaasut paasisaqarusunnerannik taanna oqariartuuteqarneq tusaanngitsuusaarnavianngilarput. Maanngaanniit qujavugut. Aalisarnermut inatsisip Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni Naalakkersuisuniit saqqummiunneqannginnera tupigusuutigineqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisuusarsimasut Ane Hansen, Inuit Ataqatigiit, kiisalu Hans Enoksen, Partii Naleraq, taamatullu aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata Nikolaj Jeremiassenip aalisarnermut inatsisip Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni oqaluuserisassanut ilanngunneqarsimannginnera eqqumiigaat. Aalisarnermullu inatsisip nutarterneqarnissaa ukioq mannalu aamma naammassineqarsinnaanissaa qularutigilerpaat. Sermitsiami ullumi saqqummersumi taama allaaseqanngittoqarpoq. Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiillutik tassa ullumikkut apriilip ulluisa arfineq-pingajuanni aallartipput. Inatsisartunilu ilaasortanngorlaap aatsaat siullermik ataatsimeeqataajussap ataatsimeeqataajussaq suleqatitsinit malinnaavigineqarpoq. Angerlarsimaffimmini inuuneq qimakkallarpaa. Inuiaqatigiillu sullissallugit nunatsinni inatsisiliorfik pingaarnersaq ornippaa. Partiiqatiginngikkaluarlugit maani torsuusami ilasseqatigiittarneq uunga angummut nalinginnaalereerpoq. Ullumi ataatsimiinneq siulleq. Pissangavunga aamma qilanaarpunga sulinissannut aamma. Qilanaartupilussuuvunga. Demokraatinut ataatsimiinngialerpunga. Taamaattumillu maanngaanniit ataatsimiittarfitsinnukkalerpunga. Taamaammat partiit akornanni ataatsimiinnginnermi ataatsimeeqatigeeqqaartarneq nalinginnaavoq. Nalunaaqutaq qulinngulerpoq. Siullerpaamik ataatsimiinnissannut pissangavunga, kisianni piareersimavunga, inuiaqatigiit sullinissaannut piareersarneq aallartereernikuugakku. Suu. Ataatsimiinnerlu qulinut aallartissaaq. Immikkoortitsineq kinaassusersiornangalu isernaatiga atorlugu tassa ilissinnippunga aamma taanna pissusissamisoorpoq. Inuiaqatigiinni taamatut isigineqarusunnera suli attappara. Pissangavunga aamma qilanaaqaanga. Issiavinnik ingiartuinnarpunga. Poul Hansen issiavissaminut ingiinnakaseqaaq. Pissangavunga tullinnguukkama oqaaseqarnissannut. Kisianni piareersimavunga. Suliarissuara aamma taanna. Pissangajartuaarpoq takkukkiartuaarneranut aamma taamatut aallartinneq aatsaat peqataaffigalugu. Kisianni piareersaatikka atuaqattaarpakka aamma akissutissakka eqqarsaatigerujoorpakka apeqqutigineqartussat sillimaffigivakka. Eqqarsaarpunga assut. Pissangagisimasanilu tassalu nunatsinni oqaluttarfinni pingaaruteqarnerpaami aallartiinnakaseqaaq. Inatsisartuniiginnassaagut. Ikiaroornartoq oqallisaaqilerpoq. Ikiaroornartormi nunatsinni inerteqqutaavoq. Ikiaroornartumik atuisoqarnersoq paasiniarlugu nuna tamakkerlugu ilinniarfinni kollegiaqarfinnilu. Misissuisoqartalernissaa pillugu Inatsisartuni siunnersuut ullumi siullermeerneqarpoq. Ilinniartut toqqissisimasumik ilinniarsinnaanissaat anguniarlugu Namminersorlutik Oqartussat kommunit Namminersorlutilluunniit ilinniarfeqarfiutaanni kollegiaqarfiutaannilu misissuisalernissaq pillugu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen siunnersuuteqarpoq. Ilinniartuni, ilinniarfinni, kollegiaqarfinnilu ikiaroornartumik atuisoqarnersoq paasiniarlugu misissuisalernissaq siunertaavoq, misissuisalernissarlu ilinniartut ilaannit isumassarsialaatsialaasorineqarpoq. Nunatsinni aamma pisariaqartippasikkamiuk. Torrak. Uanga isumaqarpunga ajortoq. Pinngitsaaliissummik imaattussaq misissuisoqaq tassappat ajoraara uanga. Tassami atuisunani pinngitsaalitinniarani toqqissisimanannginnami. Taava ujartorneqarnera taanna maannakkut iliuuseqartoqarlernera taanna torragivara. Kollegiani misissuisalissappat ilinniarfinnilu qanoq ippa? Ajorinngilara, isumaqarama piffissanngortoq. Tassami saqqumilaarnerusariaqarpoq ikiaroortarneq pillugu. Aammalu qanoruna piffissaasorinarami massakkut taama iliortoqalernera. Ilinniartut taamatut ikiaroornartumik atuisuuneri ajortutut, tassami ajoqutaasinnaasutut isigigakku pissutigalugu soorlu ilinniarnermi ajoqutit nut ilaasinnaammat. Paaserusussakka soorlu misissuinnginnissamut soorlu apereqqaartassasut pinngitsaaliis akuerseqqaarluni aatsaat soorlu. Taanna ajunngilaq. Siunnersuutigerusuppara annerusumik paasissutissiinerusoqassasoq. Aammalu angajoqqaajusugut nipaappallaarpugut. Ikioqatigiilluta oqallisigisariaqarparput. Kosovomi præsidenti ivertinneqarnialeruttortoq gassimik qulliliornartumik aniatitsisoqarpoq. Partiit illuatungiliuttunut illersuisut ivertitsineq pinngitsiartoq gassimik qulliliornartumik milluimmata. Taakkua præsidentitaaq Hashim Thaçi serberinut ikinnerussuteqartunut ajunngisaarpallaarnerarlugu kamapput. Serberillu aamma albanerit akornanni aatsaat aporaattoqalinngilaq, taakkumi akunnerminni 1990-ikkunni aassunneqisumik akersuunnikuupput. Qimaasut nunaserusullutik Grækenlandip qeqertaani Lesbosimiittut Tyrkiamut ullumi utertinneqarput. Angutit 45 Pakistanimeersut siulliullugit ikaartaammik Tyrkiamut ikaanneqarput. Tamatumalu kingorna qeqertaniit Kosimiit Samosimiillu ikaassuisoqarpoq. Taakku aamma ikaartaammik toqqaannartumik Tyrkialiaanneqarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq naammassiniaannalerparput, tassa apriili aallartillualereerpoq upernaariartulerneralu malunnarsillualereerluni. April nalitiginerisut isumaqartinneqarsimavoq ammarpaa, tassa ukiup isseqisup matua. Aprilip ammartussaavaa kingumut aasariartulernissaanut. Sila eqqartussallugu oqaasissaaleqinanngittuaannarami, silamulli ilmasaarut malittaaqqissaarnissaa pingaarutilerujussuaq, tassuugu Aani Mariap saqqummiutissavaa. Sapaatip akunnera naalluarisiuttoq unnussiorluassamaarniarisilu.